All Karbi Anglong Building and Others Construction Works Union thihek pen AKA BOCWU tiripi atum chepatirpi ponsi Khatkhati Police Check Gate adung along Bokajan LA angkang apharman All Karbi Anglong Building and Others Construction Works Union asai hem kimi ingpu pon. Pini adap porphai kep apor malom pen AKA BOCWU tiripi amaiphu Dilip Killing pen kachepahemphu pon amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Labour Board Chairman Khorsing Timung chetongdun. Anparta tiripi dun maiphu Poli Raja Borbhuya, rapchunbang Bharat Ingti, klembom maiphu Joyson Hanse, Raj Teron lapen Papu Bora atum chetongdunsi ardi pidun. Mei ingpu ponpe aphrang kachetongdun aluhi sarpo Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao District kethom Labour Board Chairman Khorsing Timung arideng pen phita ingtip ponsi ingpu ponlo. Kangpu pon amei along chetongdun aluhi atum pen labour atum akesung keboi ahut kacherap kachetudun pen kesung an pen chepajok thekji aphansi labangso asai hem ingpu ponlo. Anparta Bokajan LA angkang apharman keklem kedam ponji aphan akimi maiphu Robinson Teron, chunbang Bidya Sing Ingti atum aphan ingvai ponlo. Nelitum nangraprap lapen non neli labangso field kangpu ke nelitum labour okordak Khatkhati Bokajan LA pangkang kalilo, nelitum labour pangkang dohanlo lapen nelitum labour ke kechongdak kitu nelitum ha Bengaluru, Chennai kadokave hai dam ya lapen kali kesung dopiklo lapen kisi kejang dopiklo. So lahai nelitum cholongle cholongle pen nelitum kedo kelak arat atum lahai kering ya vai tar aphansi nelitum labangso labour nelitum aphan ke. Bokajan LA angkang along kedo-an labours atum building lapen kaprek kaprek along choklemdun atum anta bangso asai hem along men kachethap pen membership ke-en pon thaiji aphan choningri ponsi mei mesen pen pachun ponlo. আমি সকলোৱে একলগত থাকিলে গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ লেবাৰ যদি আমি একেলগে থাকি, মাইকী মানুহ আমাৰ লগত থাকিব লাগে। কেনেকৈ মাইকী মানুহ হাজিৰা কাম কৰি থাকে, চবে আমাৰ লগত থাকি মেলি, যিমান জনগোষ্ঠী আছে, বড়ো মানুহ আছে, মুছলিম আছে, কাৰ্বি আছে, কছাৰী আছে, লালুং আছে, আদিবাসী আছে, চব মানুহ আমাৰ লগত থাকি কিনি এই অফিচটো মজবুত কৰিব লাগে। আগতে অফিচ খুলিছিলে, আগতেও দুই তিনিবাৰ খুলিছে, এইটো কেঞ্চেল হৈ গ'ল। এতিয়া মই যিটো দেখিছোঁ, আমাৰ ল'ৰাবিলাক, য়ং ল'ৰাবিলাক লগ লাগিছে আৰু ইয়াতে জাতি নিৰ্বিশেষে চবে Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.